Prezidente Partidu Fretilin hateten, la iha kontinuidade iha kada governasaun sai dezafiu ba dezenvolvimentu iha Timor-Leste. Lia hirak ne'e hato'o husi Prezidente Partidu Fretilin, Francisco Guterres Lú-Olo, ligadu ho sistema governasaun iha Timor-Leste, ne'ebé la iha kontinuidade ba programa husi governu anteriór sira. Eis-Xefe Estadu ne'e argumenta, aktu hirak ne'e mak impede dezenvolvimentu la la'o iha Timor-Leste, tanba kada governu ida ukun mai ho nia sistema rasik no la fó kontinuidade ba programa husi governu sira ne'ebé antes ne'e ukun ona. Esperiénsia ida rasik kona-ba ukun nian, primeiru, maka la iha kontinuidade Estadu. Kontinuidade la iha. Governu ida sai, nia bá hatún tiha governu ida uluk ninia anteriór, ninia planu, ninia programa hatún tiha hotu. Ninia lei, ninia dekretu-lei, nia hotu muda tiha hotu. Sira hahú fali husi zero mak ba oin. Bainhira governu ne'e halo hanesan ne'e, nia tenke muda to'o tinan rua, tinan tolu, mak foin muda hotu. Atu hakat ba hala'o dezenvolvimentu tinan eleisaun ne'e, besik ona tenke prepara ba eleisaun seluk. Governu foun ida tenke sai. La halo tan buat ida, governu foun ida sai ba, governu foun ida sai ba, mós ba halo hanesan ne'e hotu. Problema ida-ne'e mak ita-nia esperiénsia, kamarada sira. Aleinde ne'e, Lú-Olo haktuir, intervensaun ba setór justisa iha Timor-Leste sai hanesan razaun ba investidór estranjeiru sira atu la investe iha Timor-Leste, tanba la iha garantia seguransa no justisa ba sira-nia rikusoin. Monu iha rai, ema seluk nia, ema liur nia. Karik ita halo be hanesan be kontratu, kompañia boot sira halo kontratu ruma ho ita-nia governu, para atu halo projetu sira ruma boot ruma iha ita-nia rai, susar dala ruma. Investidór sira be mai investe iha ita-nia rai, susar dala ruma. La iha garantia de seguransa ba ema nia be rikusoin ema lori nia para atu investe iha ita-nia rai. Oinsá mak ema bele mai? La iha garantia. Piór de tudu, se ita bá intervein tan iha justisa. Justisa ne'e pilar ida importante para atu bele ema investidór sira husi liur ne'e bele mai investe iha ita-nia rai. Mas espésie polítiku ida mak intervein fali iha juís sira, iha tribunál sira-nia desizaun, entaun ema dehan imi hela ba masa ida ba. Hanesan ne'e, ami-nia rikusoin ne'e ba to'o ne'ebá, maka ema sunu tiha justisa ne'e la'o oinsá ami la hatene tuir. Ami lakon sala. Problema ida seluk ne'e, problema ida. Problema seluk tan asosiadu ba ita-nia. Problema kona-ba rai, problema kona-ba ida be. Buat ida be bolu broker. Broker, ema bolu broker. Problema ida mak kona-ba broker. Antes ke investidór sira mai ne'e fali, broker sira bolsu tan konteúdu. Problema ida ne'e hotu. Entaun, señór Primeiru-Ministru mós ikus ne'e komesa ko'alia, dehan membru governu balu, mós dehan broker hotu. Agora, ko'alia ne'e fali ne'e broker ida. Lú-Olo konklui katak, se hahalok hirak ne'e kontinua nafatin, mak sidadaun sira sei lakon sira-nia esperansa no governu sei la atinje nia meta hodi fó moris di'ak ba timoroan sira tuir Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Nasionál tinan 2011 to'o tinan 2030. Ekipa kobertura, GMN.